Oke, dan siap kita bungkus. Alhamdulillah, terima kasih buat rekan pemain mini 4WD dari Kota Madiun, Jawa Timur. Nah, ini adalah orderan pertama yang saya buatkan video. Sebelumnya ada juga 2 orderan sebelumnya, ya teman, tidak saya buatkan konten. Sekedar menginformasikan aja kalau sekarang TMO Bishop juga menjual beberapa part mini 4WD. Mungkin belum begitu banyak, tapi setidaknya jika pengen dicek bisa buka di Keranjang Kuning, di toko hijau atau toko Ren. Terima kasih.